Achuno le mphun chini oro o bera khuinang thang phai mi nungno. Iya o de. Anandon chini o de phaikhlai no. Hinkhe Anandon chini o bro phaikhlai mi. DM office tham. Oh, DM office o thami. Oh, document rok jai khe niye phaimi de. Oh, hinkhe nini le, nini mung le kma phi achu? Nibajoi Reang. Hinkhe bwsa rok tong tong, pospo tong? Chwla keha, bwrwi khuktham. Chwla keha bwrwi khuktham ne? He, khakchangma hinkhe nokni porichoi sisa sa khnaridi jotono. Chwng khe ro Upanogor ni YBA ni bwrwi mthok rok. Hinkhe bo burano bephu o nrao malai mi, tini o de malai? Tini o no. Tini phuaio malaio. Chwng khe dukan thani he thangmi, hinkhe oro line o harpik bai tipik bai khe snow ha kha tong sa khe ya achuk ye tongo khe bono chwng kok song ham jang phe achu hiye kok song ha khe achuk khe bo muktwi phre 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 krai the. Hinkhe chwng bwrwi rok ko. Khrup chuka. Char jona. No bwrwi rok mthokma. Khrup char jona kao ne? Tini o nukmon kao na. Chwng khrup bwrwi khrup bwrwi khe bono kok songjak khe tak. Bro jagao klai tongja bo? ADM quarter o. Oh, bo Johornagar DM office uklo quarter uklo bo. Hinkhe bono kok sung ha hinkhe bung kmai sa ma su de kok de kam khe de samai. Sao bung mane chwng bungno sung ha, nung no ani bekhuk phaimo sat suk kaha, sung ha nako. Hinkhe no ani bekhuk phaimo le 3-4 din kaha, hin sao kman bo ye nung bekhuk phaimi sung ha nako. Phutu bua ni ma hiye sao nako bung pho. Phutu bu ni phaimo se. Abo se gari bai khukhlai khuinang thangjak. Khe abo miya khini watwi rok phaimo rok pho pa bini sok ma ya paimo aing sok sa bo watwi phaini ma ya khini. O skang horo phaimo. Haring sajao nako. Pho me jamo. Khe bin aro abo bini kholjak o document rok pho tongo, abo pho lok si nong pai ha, hingkhe rang pho tongo, 20 tega, bini gamsa rok ri rok pa sino ha rok si nong pai ha. Gamsa kwtai pho pa, harpik tipik no kholjam singo tongni ma khe. Hingkhe bono le tini o no aidri malai paimoni yago o mai rok le chare chare ha. Chare ha, chwng tiffin rok pho kheri ha, aro o lampra no, abo mane bung asuk klai tongmo jaga o, tiffin rok pho khera, twi rok pho pai wngkha ha. Nong khainjaya, oro no twi jaya, mukhang rok yathek rok suri ye, no mai chari ye. Tao khe msu twi ra de. Rest kheri twi ra na koi. Mai chari paijak khe chunai de, hingkhe chunai nong hi sukhu khe, bung rijak khe muktwi se lik thang jaha. Khatong sa khe no ma tong ha, bruk ching bru ba. Chwng pho joto bar khe no chini je bo video no nai tongnai rok no pho kok chaio. Boro video no nai, video o je nai tongnai takhu rok no mahing kok chai mchun rao. No YBA wngmo di o. Chai mchuo. Chai mchuo, ma chai ya mane ja jan ga jala khus khe la phai tho. Chole chini ching chini bai thang kung thai bara ba chole maya mang lai yo. Khatung sung nuk ye. Ta pho chuma lai no twi ye mai ro charen thu teng ja ha. No. Tre bing ja rok wng phing khe. Bing ja wng khe kongthai klau rok, kongthai klau rok wng khe. Bwthai khui pho siya. Ma khe. Ro ro no, ro klai phai no bung pho bi prai ma che ha. Nani para mung khe sitsa sa khna ridi kma para hiyo. Johornagar hiyo. Johornagar bo ADM complex. Johornagar ADM complex. Khakchangha hinkhe.